I now welcome General Bantu Holomisa, as I say, leader we United Democratic Movement and Deputy Minister. General, siyakumukela, welcome to Gagasi. Ah, siyabonga baba, siyabonga nakubaphulaphula. Well, Intoni problem yakho? Congratulations. You celebrated your 70th birthday a couple of days ago. Oh yeah, on faithful ndikwa seventh floor ngoku yo. Nokuthetha oku kuza kudifferent, kuza kohluka, ndingumuntu omdala. Yeah. No, Ngiyana siyakubongela. Ndikula level. As the Makhanyas, we would like to take this opportunity to address So being umuntu ojenene, you ran iTranskei, you've been ujenene from an early age and now usukule department yaka defense and military veteran. Are you umuntu we humor as well? Because all we see is when sikubone uyilunga leparliament and then now usuku executive. Umuntu we humor vele? Ah, ihumor, isilungu, ungaboxoka udibanisa isiZulu nesilungu, uzawubhidisa abantu. Oh, ngifuna ukuzwa kahle. Xa uthi humor uthini ngesiZulu? Umuntu wamancoko, umuntu wamahlaya. Ah, relax, young man. What's your serious question? The question is, we saw the other side of you as you celebrate 70 years, ukuthi usufike ku 70 years, so South Africans Ayidibananga negama lithi humor unless khange ndisifunde kakuhle esi silungu senu. Ithini into yakho kanye kanye, ufuna ukuthini? Yeah, it's always good to see politicians that we always see be serious. In this instance, a portfolio yaka military veteran and defense, to see the other side of you. Look who's laughing. No, ndiright mhlekazi. On a serious note, mna ndingu South Africa, South African, and into esayifundiswa zii-politicians zase-South Africa, ooTambo, ooMandela, oonkosi late Nkosi Buthelezi, into yoba kasidibene asithethi politics, zii-human beings. That culture, we have to respect it and sithi phuphu to make sure ukuthi iyaqhubeleka because yiyo ebangela into yoba kubekho istability eSouth Africa, kungabikho into zoba hayi lo i-opponent and so on. So la culture yoba xa sithetha ngento zesizwe sibe non partisan iyasinceda as opposed to be a partisan, uthi no, ndimele i-ideology ethile, ndimele ipati yam, ndimele ipoint ethile. So iyasinceda loo nto leyo, and I hope i-generation to come will emulate that style and siyiqhube. That's what describes iSouth Africa. Yiyo le nto ibangele into yoba ooMadiba, for instance, xa bebephethe bakwazi uthi, "President Clinton, awuzukwazi xa ulapho uzosixelela uba mayibe ngobani ii-friends zethu. USA, awuzusixelela ukuthi mayibe ngobani ii-friends zethu, thina sine-choice." Isebenzile loo nto leyo, so Sure. Yes. Now, Jenene, ungu-deputy minister now, and South Africa sine government of national unity and isimo siyashintsha kwipolitiki. You are known, your famous line nje kweparliament bekuwe ukuthi the abantu be-ANC bubu babize ngamasela, and then now ade uwi opposition, now senisebenza endawonye. If ureflecta as someone okade eseparliament for isikhathi eside, now su deputy minister, you serve with abantu be-DA, with abantu be-ANC, there is even a member ye-PAC there. Abantu bayibuka ngendlela ehlukene. So looking as umuntu okade vele separliament, is this really working though, I mean, one year later? It's working because ayo choice ye political party enguyi-UDM sithi u-ANC ngamasela, untontoni, ambize ngoba aba ngawo ntontoni. Isebenza like a bomb because he decision, underlying decision ye-voters zase-South Africa ezithe asifuni rhulumente wentando yeninzi, that is majority government. Sifuna urhulumente ozokuthi axubane nezinye i-political parties. It's no longer a language ye one party state, so that's why ke ngoku uzawufika fumanisa ukuthi lo bumbiza ngoba lisela, lo bumbuza ngoba yintoni ntoni, lo umdlwembe, lo beyi-apartheid ntoni ntoni, what. I-voters said IFP, UDM, ANC, PAC, DA, sifuna nisebenze noyi-two, asina choice. Sure. Yes. Last week, I interviewed national chairman we-IFP and I posed the same question. Ngizoyibuza nakuwena, deputy minister. Julius Malema, leader we-EFF, he believes uthi i-advice angayinika ama political parties amanye awokuthi angavumi ukuba invited ukuthi aserve kwi-structures fana ne-government of national unity, because in his own reflection lokho kusuke sekuyibulala leyo political party. He made an example with how i-NFP died when uZanele kaMagwaza Msibi was invited to serve as Deputy Minister of Science and Technology. Is that your view as well? Uphendula uthini kulokho ekutheni now that seniserva ne-ANC ngeke nisakwazi ukuthi nigxeke because nincenga ukuthi you are partners? Hayi, yabona ke lapho ungisa kwenye era ngoku. Aba bafana basebancane lapha na awuzongixelela ngento ye-struggle ne-history yepolitiki yase-South Africa because bendikhona from time immemorial, as early as 1987. Ngo-1990 uJuju noba ebene-9 years, so kukho umahluko when we analyze ipolitiki yase-South Africa. Apha zii-voters which said hambani niyenze i-coalition okanye inantsika i-GNU. Akho nto idibananisa nobani lo mama ubumbiza Magwaza. Na, it's a understanding of politics, funeka singayivumeli uba kumisleadwe abantu. I-GNU ngowe-results zika-2024 elections, even if usi-honest siyayilandela ipolitiki, upresident we-IF wena sika we-EFF uconteste into yoba abe ngupresident phaa epalamente bephakanyiswe i-UDM, wacontesta iposition yobuspika ephakanyiswa i-UDM, ubephakanyiswa apho under the auspices ze-results zika-2024 apho bebeqale baxoxa ne-ANC bona beyi-EFF besithi nazi iposition abarhalela uba babazisebenzise. Mayiphele into yokuxokisa nomislead abantu. I don't subscribe to that kind of politics. Wawungenazo uparticipate kwi-politics ze-GNU zokonyula upresident nospeaker if wawungayi-understand into yoba if there is a paradigm shift kwi-politics yase-South Africa. I-paradigm shift ke yile yoba kwakungekho winner, kwathiwa masihambe sewuqala into yethu, and as a result of that wakwazi ke ngokuthi ufaka igama lakhe as president, uspeaker uzawuchallenge, uchairperson we-EFF uzawuchallenge uspeaker uThokoza uDidiza. That means you embraced and you understood into yoba kukho i-change. OoMagwaza abangeni nix. So you can't make an example nge-era yoMagwaza because i-ANC yayiwine out. Yeah, at the time. Next question. Sure. It's 8, okay. It's 18 minutes after 6. Bosanda kujoyina, sikhuluma noBantu Holomisa, ungu leader we UDM and deputy minister wakwa Defense and Military Veterans. Okay, it's your platform now. 0861596596. I'm taking ama calls and nama mofisa prefer ukuthi ukhulume via Facebook page lithi Indaba with Alex, and you can watch the conversation live on Indaba with Alex on face on TikTok, Indaba on Gagasi. Ngiqala ngithathe uSanele Vilakazi from Imlazi. Sanele, welcome to Indaba. Yebo, ngiyabonga babuMthiyane, ngibingelele wena kwaba uHolomisa. Siyavuma nathi. Yebo. Umbono wami la engithanda nje kube baba uHolomisa, angazi ukuthi kanjani. Ngibona ngathi abantu abasiqedela umsebenzi South Africa ibona baba uHolomisa. Phela nje manje uneminyaka ewu-70 usasebenza, baningi ePhalamende bayasebenza. Kuba abaneminyaka engaphezulu kwa-60. Kodwa umthetho South Africa kuthiwa uma suna-60 or 65 fanele epensionini. Ingase khona bonke labantu abano-65 nawo kuya ku-70 bephume ey'khundleni, befake abantu abasha, ngingade abathola umsebenzi. Emasosheni nasemaphoyiseni awuthathwa ngathi ungaphezu kwa-30, kodwa bona bangaphezu kwalokhuzane kwa-65 years baphethe lezo y'khundla lezo. Basebenza ithuba bephume ey'khundleni, isebenze nathi. Ngibona baphuma bona ey'khundleni, sizokwazi ukuthi sisebenze thina ngoba baveze imisebenzi eminingi e-South Africa. Ngiyabonga kakhulu. Imake ngimnika i-chance ukuthi akuphendule. All right, Deputy Minister. Uthina ndimvanga kahle, ayi-summarize. He says ukuthi abantu abafana nawe at 70, you shouldn't be serving kuhulumeni because youth ayithola ama opportunities. Lo ngiyeke sithethe naye. Uyabona mfana wami, uPresident uMandela wayena 72 ngexesha ngo-1990, sandiphazama, ukhutshwa kwakhe. Waba i-president thi ena 88 years or something like that. ONkosi uButhelezi and many other leaders. Ayithethi into ye-age. Ninento ne-mistake yokucinga fama umuntu xa ethiwa unaye umncane, therefore u-clever ukogqitha abanye. Kukho le nto kuthiwa i-experience. Akho mntu opposa i-generation mix, no, but in here kwipolitiki i-constitution ayitsho uba xa una-60, una-70 awukho, you should not participate in politics. Sanuzane yenu i-version because izanidida, nibancinci. Ndiyakuva nje kwawuthetha kolwimi lakho uba awunanasiko. Uyabona uThambo waba i-president ye-ANC waze wazofika ko-70, over 70. If uya koButhelezi, if you are ko-Bush, many others, sanufuna ukusebenzisa i-age ningena experience. You need a generation mix. Ayizukunceda nto lo. Jonga aba bantu benu nithi bancinci ngoku, naba besiye ezijele besitya imali. So we have to make sure that xa sigqithisa i-baton, siyinikeza umuntu omfitshane, omncinci, simgrumile, u-right. Yabona mna apha kwa-UDM andinangxaki ngomfana wam, ndingabhowusa, ndingalala ubuthungo obumandi xa ndithi khwankwa khawuku-address u-president uCyril Ramaphosa, khawubuze i-question kuCyril Ramaphosa. Uyamva nje kwaye ubetha kwe-language ukuthi yabona ku-ready ngoku. Abanye basebenza nje into ye-age besenza ububhanxa bento engayaziyo. I'm sorry to use that term, but sisixesa ngendaba ye-age. Mna xa kufike ithuba lam, ii-structures ze-UDM zathi, "Hayi Jangela, siyabulela, awuyogoduka mbolima amasimi. You've bettered well during your innings." Ah no, sudibanisa yonke into le, thina sikho kuloo level, mfana wam, sine-plan. Yeah, uyayizwa leyo mpendulo, Sanele? Hayi, ngiyamuzwa ubaba indlela aphendula ngayo vele inhle, ngihambisana naye ngoba vele naye uwumuntu osemdala, kodwa okubi ukuthi thina abantu abenza ngemuva kwabo sizohlezi sixakekile, sihluphekile, ngoba bona basifuna ukusinikeza amathuba. Iningi labo lilapha ephalamende, iphinde libe namabhizinisi, iney'nkomo, inayo yonke into, and into engabe bayenza bona, bayahlangana njengabantu abamnyama-ke belwela ukuthi nesithole umhlaba. Sithole imayini, sithole nje ukuthi sicheze nathi njengabantu abasha abalekhona abamnyama, kodwa banandaba nathi, banendaba nezithu zabo bodwana, abasinaki nje thina. Indaba yethu nje abayikhulumi, benza ngathi banendaba nabantu abasha, kodwa abanandaba nabo. Abantu abenza ngemuva kwabo abanandaba nabo, futhi jabulisa nje abelungu. Ngisho nolimi abalukhulumayo ephalamende, bonke bakhuthaza isiNgisi, abakaze be-challenge ukuthi ephalamende akukhulunywe nje. Umongameli akevule nje iphalamende, ekhulume isiZulu noma ekhulume isiXhosa noma akhulume isiSuthu, akwenzeki lokho. Abanandaba nje nelikhuluma nathi abantu abamnyama, bafuna amavoti ethu kuphela. Mangase ngibuze nje wena, Sanele, uneminyaka mingaki? Okay. Uneminyaka mingaki? Campaign yenu yokuthi nilwela nina, thina kwa-UDM si-clear ngoba sigrooma abantu abatsha and unfortunately akho shortcut kwinto ye-leadership. Good night, thank you very much. It's 24 minutes after 6. I take uHalala Vilakazi eMachobeni. Halala, ukwindaba. Yo, Mthiyane, ngisesikhawini. Yes, siyakumukela, Vilakazi. Ngiyaphila, Sohlaza. Siyaphila, kunjani kwena? Namhlanje, Sohlaza, uhoste i-politician engiyihlonipha kakhulu, like in the whole political sphere yase-South Africa. Yathi sopolitiki engimhlonipha njengaloyo. Kodwa umbuzo wami ula, Sohlaza. Ngicela ukubuza lapho kubaba Holomisa. There was a time whereby waye eruna khona, wayeyi defense force yase Transvaal while isa exist as independent state. Wenza laphayana ubaba i-leadership yakhe, uyenza into enkulu futhi yayibalulekile ngesikhathi lapho babona khona ukuthi ugovernment owubahola ngaleso sikhathi ucorrupted, bakwazi ukuthi bem overthrow as i-defense force yezwe eyayiholwa uyena. So ngibuka isimo esikuso njengamanje, like ngisho lokhu nje ngoba ngibuka amava akhe, izinto asezenzile, like ngibuka isimo esibhekane naso njengamanje, thina sine defense force that is led by president. So umbuzo wami ukuthi like bona iyiphi lemithetho, like yayi easy kanjani imithetho ababeyisebenzisa ngalesa sikhathi eyakwazi ukubenza bebe capable beze bekwazi uku-overthrow ugovernment ngenxa ye-corruption ayenza ngaleso sikhathi? Because uma ngibuka, yazi into efana naleyo ke nathi mangathiwa like sine defense force like elawulwa umuntu ongaphandle kwelokhuzana we-executive noma osuka e-office lika president, singakwazi ukuthi like izimpi kanye, ngoba mangibuka like if ama formation ama defense force, umsebenzi wawo vele ukusivikela nokusivikela kuhulumeni uqobo. So eSouth Africa thina kukanjani ukuthi sibe nombutho okumele usivikele, kodwa manje olawulwa uyena upresident uqobo futhi? Okay, all right, Jenene. No, kuleyo ke udibanise nezikaDemaniyo, yayi period ye military government versus into ye democracy, democratic government. So i-rules ke ngoku ziyohlukahlukana. Into eyayibangela into yoba ingathi ziyakhawuleza izinto, into yoba awuzuchitha ixesha uyodibana nepalamente neentoni no-so and so, kwakusesihamba i-shortcut. But I'm happy uyayi-recognize into yoba kukho umahluko between i-military government ne-government ye-democracy, because inegama elikhulu idemocracy, eligama lithi consultant, ikuthatha isikhathi. Kanti ke kwi-military, if amajoni aqede ukuthi le crime siyiphelisa ngolu hlobo, abantu abazapha bengena-permission siyiphelisa ngolu hlobo, le yenu uyofuna uconsulta, i-process eninzi, yile ibangela into yoba ngoku sibe nenkinga eninzi. But andikho apho ke. Into ebalulekileyo ndizama ukutsho kuwe ukuthi if akho decision ethethwayo, you have to be decisive xa ulead, uyileader, noba uyi-military okanye uyi-democrat ntoni. Xa sijongile apha, whether uya kwamasipala, uya kwi-provincial, uya kwi-national, aba bantu aba bangene not ngokwe-capacity nangemerit uba bayakwazi umsebenzi, unlike bujoni. Thina kwi-military government siyakuxelela, siyaku-assess uba do you understand the planning cycle ye-state, do you have i-discipline? Into yoba ngoku uzawuthi uappointiwe, uhambe uyofuna uba imali ye-state, kodwa uphaa uphethe. Uyimeya, uyikhansila, uyi-P, uyi-MP, uyi-M. Kwa-military culture sidibane nezo zinto ezo, mfana wami. So kwawufuneka ndidibane nawe, siphunge ikofu, ndikubonise uba iinto zihamba kanjani. That's why thina ethi transition eTranskei yayingazange ibe nee-controversies, kubulawa abantu ba-resist change. Sasi-clear uba kuyiwaphi. So you have to understand i-terrain o-operate kuyo nosebenza kuyo uba what is the main objective. Xa ujonge into eziqhubeka ngoku, ufumanisa uba oomatshanisane mani, abadala amatshansi abantwana. Thank you very much. Ixesha lindishiyile. Yeah. All right. Yes, General Bantu Holomisa, in case you're wondering, it must have been 1989 when we leader military tata over at Transkei, 1989. It came to the attention of the Transkei Defense Force that bribery and corruption was rife in government ranks in our country. Right, siyaqhubeka, 0861 596 596. Guest yethu Deputy Minister uBantu Holomisa, Deputy Minister kwa Defense naka Military Veterans. I have uSimphiwe Nsibande eNewlands. Kwindaba, sawubona Simphiwe. Oh yebo, njani? Siyaphila, kunjani kona Nsibande? Ngikhona my brother, ngikhona kakhulu. Ngicela ukubingelela no General lapho emoyeni. No, umbuzo wami la sohlaza uGeneral ubuzothi sike sabona esikhathini lesi esisanda kudlula ambutho wethu wozokuvikela kade ungale emazweni eAfrica noma iCongo, one not, and beyolekelela, ewu baphela, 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 baphela. Now umunye wokuqala nje umbuzo ke bengizowubeka ukuthi how does he see state of i-SANDF as opposed to noma benchmark with other countries? And also yena ke a person well vested and well colored, having those colors, a military in terms of experience and what he had gained, iyiphi i-role ayidlalayo ukhomanda wethu kunokuba kungasuka abafowethu beyolekelela baphele kangaka inhlavu? Akayidlali nganti role ye oversight and akayidlali nganti role yokuqala ahambele phambili to check i-environment and what not? Because when uyibuka lento, Alex and nabalaleli, kukhona eminye imisakazo, angazi noma ngayisho nemoyeni yaku TV, eyiveza lezi zinto njengo Al Jazeera and what not. Okuvelayo la kuvela ngathi there was a gross negligence on our side, you understand leyo nto? Akuveli like sokuthi ngempela it was a ambush, umuthi ambush and what not, but kuvela sengazi ukuthi kukhona lokhu kuyekelela nobudedengu ekwaba na. So mhlawumbe ke noma with that able to go Eh baba, please, please, please make me Amasizolecturishwa ngalento, umuntu makabuze question. I-problem apha, mhlekazi, yiyo xa ngaba i-AU okanye i-UN or i-SADC isithi masiyoncedisa eSouth whatever country, xa kufika loo requisition iye isiwe kupresident, president ayisepalamente and then i-approve okanye inga-approve. But uba i-approviwe, ii-commanders ze-defense force kufuneka ibe zizo ezenza ii-analysis, zithumele abantu bokwenza le nto kuthiwa i-reconnoiter, bawuhlola ngesiXhosa uba le ndawo kuthiwa mabawusebenza kuyo injani, ihamba kanjani, and then babuye benze i-plan. That's what you call military planning cycle, uba le ndawo kuthiwa makuyodeploya kuyo banjani abantu, si-ready na equipment wise. That means sizawuselect amajoni anjani azawuya phaa. Okwesibini, i-equipment sinayo yowabhekisa? If abasinayo i-equipment, kufuneka singamisleadi i-country nopresident, sithi hayi, notwithstanding into yoba i-request yakho ithi, but i-situation ayivumi because asinayo equipment, asina helicopters, asinamatrooper atheni. Ungasukusayine nje uaccepte into, so uze uphendule lo mbuzo lo funeka ube kanti i-analysis yenziwe. So ndiyathemba ke noko ndikuphendule, mhlekazi. So in other words, funeka i-capacity yamajoni ozawathumela phaa i-right, i-equipment i-right, then uye kupresident uthi, "Mr President, asikwazi ukuthumela aba bantu because kukho le ngxaki." Uba ngaba upresident akayifumani i-advice enjengaleyo, uboyazi uba una-commanders ibhadle apha entloko. Thank you. Hayi, siyabonga, soqondisile, siyabonga. All right, sure. Ngiya ku Bafana Dlamini eCato Ridge kwindaba 0861 596 596. The conversation uzoyithola isiphelele as a podcast mawuya ku app yeGagasi, and we are streaming it live as well on Indaba on TikTok. Bafana, ukwindaba, sawubona. Ngiyabonga kakhulu, Alex, nakwihambeni sakho. Sure, siyavuma nathi. Alex, I'm noticing ukuthi uGeneral kodwa la u-arrogant. Yeah, wena are you arrogant? The whole point you're talking yokum-invite lapho was for him to answer ama-questions esilawo as citizens. Kunobhuti ofonile ekuqaleni. UGeneral replied and said lo muntu ukhuluma ilanguage yakhe, angazi noma akafundisanga yini inhlonipho kule language yakhe. That for me, that's discrimination. Number two, That's a compliment about the arrogant. Now you are Okay, but arrogant. General, Thank lalela you. baba, Bye-bye. we public figure, lalela, we public Now you're figure. talking nonsense. With us. You are talking nonsense. We don't need these people like kule station because they can't answer our question, but we voted for them to be there. Yeah, you didn't vote for me, so don't take lies. No, we never ever vote for you, General. You useless. Yeah, thank you very much. Don't vote for me. Go to Next hell. time, please, can we have proper people to answer and account? Thank Not you. this member of parliament that can't even account and be arrogant now. Yeah, sorry, General, I know you have to respond as well because we are attacker, but you just used a line, ethi "Go to hell." I'm going to ask you to retract that particular phrase. I'm not going to do that. If you are not satisfied, go to hell now. Oh, Uyangithuka mo sound protect now. No, but the party uthi he must go to hell. Remember now, usu deputy minister, akakuvotelanga, but uyi-leader yakhe nonetheless, General. Uyakuxelela nje ukuthi akayo leader yami, kangavotele mina. Why umyeka wena gezele mina? I'm pretty disappointed that we have leaders like you, General. That is why we have issues at Goma. That is why we have issues in our borders, because we've got people like you. All right, no, let's do this then. Yeah, okay, sure. Let me release you. Deputy Minister, let me release you then. I will not continue with this conversation anymore, but we thank you for having been with us for the past 30 minutes. We will not continue with you. So, siyabonga for the time osinikeze yona. General Bantu Holomisa, Deputy Minister waka Defense and Military Veterans and leader we-UDM. Indaba on Gagasi, he does say that I should have protected him, but it's in the culture of this show. We do it all the time. I mean, we allow them as leaders to come so that they account to the public and suku kwi-leader ne-leader ukuthi ba emotional or not, but the party ukuthi "Go to hell," that's the line. I mean, if kuwukuthi umlaleli bekade em-attack ngokuthi arrogant, he responded by saying ukuthi kwawena you are arrogant, but it got into "Don't lie, you are not my you didn't vote for me," but it's not palatable for someone occupying a position akhethelwe kuyona as a deputy minister to use the phrase efana nokuthi "Go to hell." Asibambela i-conversation yethu, but I'm still interested in how you thought he responded, or maybe you thought ukuthi umlaleli was being unfair to him. I would like to hear you.